Tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in yooqo chi aatinak chirix naq chanchan chik naq maak'a' junaq li xsumenkil. Yooko chi aatinak chirix li tijok chiru li xamaan a'in ut a'an a'in li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Maare laa'at najter chik nakat-ok chi tijok chirix junaq li k'aru li nakawataw sa' laayu'am. Maare xe'nume' xamaan o maare ajwi' chihab' ut chanchan tawi' naq ink'a' narab'i laatz'aamahom li Qaawa' Dios. Wi li Santil Hu naxye qe, sa' li hu Mateo capítulo 7 versículo 7, chexpatz'oq ut taak'ehe'q eere chan li Santil Hu. Ab'anan, arin tento naq taqataw ru jun chik li na'leb'. Naq wi laa'o nokootz'aaman, qapatz'aq naq chi'uxmanq jo' naraj li Qaawa' Dios, maawa' jo' li naqaj laa'o. Wi nokootz'aaman chi jo'ka'in, li Qaawa' Dios taarab'i ut tooxchaq'b'e. Jo'kan naxye qe li hu Primero de Juan, capítulo 5, versículo 14. Qilaq jun reheb' li poyanam li kitz'aamank jo' najtil chirix jun li k'araj ru li narataw, li x'Ana, li xna' li profeta Samuel. A'an jun chaq li ixq li ink'a' naru chi wank xkok'al, ab'anan kitijok naab'al sut chiru li Qaawa' Dios. Xb'een wa, chanchan tawi' naq ink'a' na'ab'iik malaj ink'a' nak'ehe' sa' ajl li xk'a'uxl malaj li k'aru yoo xpatz'b'al li x'Ana. Ab'anan a'an kixyal xq'e. A'an li naraj li Qaawa' Dios qik'in anaqwan. Taqayal qaq'e ink'a' taach'inanq li qach'ool chi tz'aamank. Maare maawa' anaqwan, maare wulaj. Wi ink'a' wulaj, maare kab'ej. Ab'anan maakanab' xpaab'ankil ut maakanab' ajwi' li tz'aamank chiru li Qaawa' Dios. Li Qaawa' Dios naxchaq'b'e wi laa'o naqapatz' naq tixb'aanu jo' naraj a'an, maawa' jo' li naqaj laa'o. Ut a'in naxkawub'resi ajwi' li qawanjik ut li qapaab'aal rik'in li Qaawa' Dios. Li hu Salmo capítulo 62 versículo 8 naxye ajwi', Ex tenamit chan oyb'eninqex rik'in li Qaawa' Dios chiru chixjunil li hoonal, a'an li qakolb'a-ib', chan chi jo'ka'in. Ut laa'at, ma nakapaab' us ta ink'a' nakawil li k'a'ru tixb'aanu li Qaawa' Dios aawik'in us ta ink'a' nakataw ru? Ma k'ojk'o li qach'ool rik'in li Qaawa' Dios sa' xnawb'al naq a'an tooxchaq'b'e jo'q'e hoonalil, xb'aan naq maawa' a' li qahoonal laa'o, a' lix hoonal b'an li Qaawa' Dios. Maare wan ajwi' naq li qatz'aamahom ink'a' ajwi' taawanq lix chaq'b'enkileb' sa' junpaat jo' naqaj laa'o. Ab'an li raatin li Qaawa' Dios naxkanab'eb' qe eb' li kok' na'leb' a'in. Patz' naq chi'uxmanq jo' naraj li Qaawa' Dios, jo' naxye qe li hu Mateo 6:10. K'aru chi aj ix yookat chi tz'aamank? K'e ajwi' reetal, wi wankat sa' junaq li maak li nakanaw ut ink'a' nakawaj xkanab'ankil, maare xb'aan a'an naq ink'a' nakatxchaq'b'e li Qaawa' Yos. K'e aawib' rik'in li Qaawa' Yos, kanab' aawib' sa' ruq', tzol li raatin, il li raatin rajlal kutan, tijon chi wanq aapaab'aal. Chanru wank laawaanm? Ma yookat chi xkub'sinkil aawib' malaj yookat chi xnimob'resinkil aawib'? Maakanab' li tijok. Jo'kan naxye qe li hu Primero Tesalonicenses, Junelikaqex chi tijok, chan. Kuy ajwi' xmaakeb' li jun tesal, xb'aan naq wi laa'o ink'a' naqakuy xmaakeb' li jun tesal, chanru naq taaqoyb'eni naq li Qaawa' Dios tixkuy ajwi' li qamaak laa'o? Maajoq'e. Sa' xraqik, at was wiitz'in, li Qaawa' Dios naxnaw chixjunil chiqix laa'o, chanru xtikla chaq li qayu'am, chanru tolooraqe'q. Naxnaw ajwi' li b'arwan us choq' qe laa'o, ut rik'in a'in, a'an naxchaq'b'e li qatz'aamahom. Wan ajwi' naq naxye jo' naxye li apóstol Pablo sa' li hu 2 Corintios capítulo 12 versículo 9, naq lix sumehom li Qaawa' Dios choq' qe a'an tz'aqal choq' aawe li wusilal. Wan ajwi' naq li k'a'ru li naramok qe sa' li qapaab'aal a'an naq ink'a' naqak'ojob' chi junwaakil li qach'ool rik'in li Qaawa' Dios. Wan naq noko'ok xk'oxlankil, ah, li Dios ink'a' nikinrab'i laa'in. Nawileb' li jun tasal yib'eb' ru xna'leb', q'axal chaab'il chik neke'elk. Maawileb' re li jun tasal. Il laa yu'am laa'at, k'aak'ale rajlal kutan, aj ajaqat sa' laa paab'aal, ut k'ojk'ooq laa ch'ool junelik rik'in li Qaawa' Dios. Kama' xqaye chaq, maare ink'a' xak'ul anaqwan li yookat chixpatz'b'al, maare wulaj, maare kab'ej. A'an li neke'xb'aanu naab'aleb' xb'aan naq neke'xk'ojob' xch'ool rik'in li Qaawa' Dios us ta ink'a' nachaq'eek li xtijomeb' rik'in li k'aru yookeb' xpatz'b'al sa' junpaat, a'b'anan neke'xnaw naq li Qaawa' Dios tixb'aanu sa' xhoonalil jo' naraj a'an, maawa' jo' naqaj laa'o. Li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.